Disciples FC 0, Orlando Pirates 0, asikhulume. Bekuyi-match le Champions League for ama-qualifications ama-group stages. Let's just talk about umdlalo we-Orlando Pirates, indlela edlale ngayo namhlanje. I've always seen this nge-Orlando Pirates and ngidisappointed namhlanje ischeme esisethiwe. Orlando Pirates inalo mkhuba lo disrespecta ama-opponents. Iyathanda ukudisrespecta ama-opponents. Ifike egamini nale mindset le uthi siwinile vele. Yabona ischeme esisethwe namhlanje is the prime example ukuthi Orlando Pirates iyathanda ukudisrespecta ama-opponents. Cela ngibone le scheme lesi. Emuva besinonda, besinosesane, besinosibisi mase kuba uHotho. Uzodlalisa uSibisi as i-right back. Usesane benondaba ama center back. Ngiyakubona kwaHotho but i-right back uSibisi uzothi send uzoqalisa uNdlondlo benalomjida lo. BenoMakhawula. Like angazi yini why be disrespect ama opponents ngale ndlela le. Because yabo ischeme bemele sisese namhlanje bekuyischeme offensive kuphela. Thina sivele sasethi umsangano nje namhlanje ayikho lento esethwe ibhola elidlaliwe first half. Yabona le team le ibingaphezulu kwethu ibho abebedlala bobona ukuthi i-team econnectayo. Thina ngathi nje sivele salandwa ade sema holiday salandwa bathiwa kudlalini kwafaka abadlali wathi abadlali uzoqalisa umfuking le game le bengamela iqala umfuking le game ngoba ingaphezulu kwakhe kwabakwazile ukuyibuka igame nade ngiyibuka igame umfuking le game ade msinde bemele iqala omunye umdlali ovufu umfuking kuthe seyi second half kwakhisha uMakhehleni Makhawula kwafaka lo mshida lo uDlamini igame yaqala saqala ukuconnecta saqala ukulithinta uDlamini bemela aqale from the start angazi indaba most emafans wethu futhi awamthemba uDlamini mina ngiyamazi uDlamini nami angifuqamba ngizwe kahle uDlamini ngangamthandi but ngarealize cha uDlamini uyakwazi ukudlala mezodlala ecenter not abe i-attacking mid yabo azolilanda kahle center adlale nomuntu o-defensive center uDlamini because uDlamini ucreative bafethu yabo ucreative uzothatha ibhola alise kuMaswanga iMaswanga namhlanje off uSalengu benawo ama glimpses but uSalengu udinga yabo uSalengu uhlulwa ukufinish uyakwazi ukudlala uSalengu akwazi ukudriblisha but mase efika epaleni uvela ashaya ibhola leli mase sebenzisa ifinishing yakhe thina nje namhlanje siswini besibheda phambili besibheda uMabasa ubengalithola ibhola kakhulu ukhona chance awutholile washaya ipali yabona nje igame namhlanje bi all over the place Makhehleni Makhawula ngimbonanga namhlanje uNdlondlo nkosiyami uNdlondlo angazi uNdlondlo bafethu iPirates nesigame kumele ahlale kumastands hayi kabi angifuni uloke ngibabiza amagama abadlali bami labo ngiyabathanda these are my players I like them but namhlanje angazi ukuthi kuvele kwathathwa nje abadlali abangakazi ngale badlali bayaqala ukudlala ndawonye awuthi bafana yayikhojwa bafana ecoach uMolifinteki yabo menikhumbuka le bafana ecoach uMolifinteki ngathi bekuyiPirates yena namhlanje ibhola lethu bele everywhere angazi yini le abayithanda ukuyenza because mukhumbula kahle ama qualification stages last year iOrlando Pirates idlala neJwaneng Galaxy ifirst match sidlala away sashaya ngo-1-0 and ischeme esiyaqala kwakuyischeme engasona le scheme esijwayele ukudlala Orlando Pirates yathanda ukuyenza lena iyenza izinto zibe nzima mase bebuya beyodlala home kanti umudlala amagame away kanje angazi indaba angimele ube defensive kakhulu and bengekho defensive kakhulu because isent uzodlalisa uMakhehleni Makhawula benondlondlo udala ama mistakes schoolboy mistakes adala ama free kick adale ama predictable passes ama passes akha predictable angazi bebeke iphora sebotsha angazi bebeke ipho umbathu uzamfaka second half umbathu angazi why umbathu ngena second half umbathu is one of our best midfielders goLorlando Pirates one of the best midfielders right now uTeam ngiyazi uTeam ulimele but right now umbathu is one of the best midfielders wayengaqalanga asazi mhlawumbe ngepolitiki ngiyezazi but le scheme lesesethwe namhlanje yabo ngazi ukuthi nje abadlali emfethu abalandiwe elokushini
kuyodlala istay kwathiwa dlalani ngathi abazani ngathi abakaze badlala ndawonye bese nginawo nje ifluidity